Аимадара умырӡын, еицырдыруа ари адевиз Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара ауп изтәу. Аҟәафон еснагь гәцаракра рынаҭоит атрадициақәа, иашьҭоуп урҭ рмырӡра. Аҟәафон абонентцәеи иареи аимадара дырӡуам. 12 шықәса ахыҵра инамаданы амшын аԥшаҳәаҿы еиҿкаан аныҳәатә хәылԥазы. Ахәылԥаз аҿы хыԥхьаӡара рацәала аҳамҭақәа ршон, аха зегь реиҳа хәы змоу иреиуан iPhone 6. Уи аиуразы рымчқәа ԥыршәартә алшара рыман ахәылԥаз иалахәыз зегьы. Аиндаҭлараҿы аиааира лгеит Елина Папасқьыр-ԥҳа, уи лфотосахьа Аҟәафон 12 шықәса ахыҵит, зегь иреиӷьу ҳәа иалкаан. Какой номер? 119-й. Есть 119-й номер? У кого 119-й? Проходите на сцену и показывайте свой номерок. А как вас зовут? Элина. Поздравляем вас! Вы становитесь обладательницей айфона 6. Громче давайте, друзья, громче! Азнеишьа ҷыда змоу адунеи зегьы еицызхарҵахьоу ахитқәа ирыхәмаруан аԥсуа диџьеи Аслан Гәлиа. Мокәа аԥшаҳәа агәырӷьаратә гәалаҟазаара ишьҭнаԥааз зықьҩыла амузыка абзиабаҩцәа ирҭыԥхеит. Лымкаала ахәылԥаз иалахәыз зыргәырӷьоз ҳамҭахеит Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа ишаахысҵәҟьаз, иаразнак Мокәа аԥшаҳәахьы имҩахыҵыз Бурито агәыԥ ааира, урҭ ирԥылан напеинҟьарыла. Давайте скажем спасибо Аслану. Совсем скоро на эту сцену выйдут хедлайнеры Аквафон Пати, группа Бурито. Но сейчас, секунду, но сейчас нас порадует своими сетами официальный диджей группы Бурито, диджей Джей Ди. Встречаем! Аныҳәатә хәылԥазы мҩаԥысуан х-сааҭк инарзынаԥшуа, Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара абонентцәа рзы еиҿнакааз аныҳәа хашҭра змам акәны иҟалеит. Ари ахәылԥаз сынтәатәи асезон азы аԥшаҳәаҿы еиҿкаау раԥхьаӡатәи ныҳәахеит. Аҟәафон, аимадара умырӡын. Елана Лашәриа, Низфа Рышԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.